Luar biasa sekaa gong ini. Merasa gargita, merasa gargita manah titiang rauh mangkin. Napi ngawinang gargita? Ri sasukat titiang sida ngatur ngayah riki ring Parahyangan Dalem. Pamekas semeton sareng sami saumat sadarma sane wenten riki ring Desa Pakraman Banyuatis, terutama generasi niki tiang salut. Duk riin kepingin ngatur ngayah sesolahan baris, kepingin ngatur ngayah sesolahan topeng, termasuk orang cewek bisa menari topeng, berkarakter cowok. Bagus, luar biasa. Yan sampun asapunika, titiang sangat mendukung. Napi ngawinan sangat mendukung? Duaning kalotah riki ring jagat Bali tidak bisa pasah, sing dadi pasah teken seni dan budaya. Pamekasnyane kalotah riki ring Desa Pakraman nglaksanayang piodal ageng riki ring Parahyangan Dalem. Jelas, tetarian topeng yang merupakan tetarian topeng termasuk ada hubungannya dan ada gait dengan hubungan agama. Termasuk piodal-piodal dija ja nglaksanayang madan piodal, ngenteg linggih piodal ageng rahina sane mangkin wenten riki ring Parahyangan Dalem. Jelas berhubungan dengan tari sakral, yaitu tari topeng. Tepuk tangan semeton. Termasuk niki anak alit busan niki ada kepingin nari topeng bujuh, bujuh gigis moncot. Bé, luar biasa energik. Nika semestinya sane madue anak alit nika sebagai orang tuanya harus dukung nika untuk ke depannya. Berarti jelas sudah pasti nika ada hobi dengan hubungan sebagai penari topeng untuk ke depan. Sane banget gargitang titiang rauh mangkin nggih. Terutama niki ring Desa Banyuatis, banyu sane ngaran toya, atis punika subur, tis. Kalotah riki ring jagat Bali, sane magenah riki ring Desa Pakraman Banyuatis, Banyu toya. Tis punika subur, tis. Jelas, orang-orang Banyuatis termasuk rika Desa Pakraman riki sami kalaksanayang antuk kesuburan. Napi ngawinang sakadi asapunika? Duaning kota riki abian cengkeh. Abian cengkeh niki harga cengkeh sudah meningkat jauh saking penuh kesuburan semeton sareng sami orang-orang Banyuatis. Béh, dari segi gaya penampilannya tiang nilai, kalau dia terjun ke daerah Seririt, ngaba tas gedé, ngaba kopék, jelas misi pipis liu. Semalihnyané, yan beli tatkala nglaksanayang yadnya ageng sakadi mangkin, ayua simpanging budi, ayua ujaring gangsul. Ayua simpanging budi makeneh ané madan ngenah-ngenah nénten dados. Ayua ujaring gangsul, napi malih mabaos nénten dados. Sané kabaos, mabaos, sané kabaos, baos-baos greget. Ayu ikang manah déwata nampin baktinya, yan dui para ikang manah buta nampin baktinya. Awinan ritatkala nglaksanayang yadnya ageng sakadi mangkin niki, kadasaran ayu ikang manah, déwata, Ida Betara Parahyangan Dalem sané malinggih riki nampin pangubaktin semeton sareng sami. Yan ana ikang dui para ikang manah, buta nampin baktinya, apan buta kasinengguh peteng, peteng kasinengguh gelap, yan suba peteng, yan suba gelap, napi pacang kapanggihin. Sinah nénten ngardi pinih utama. Tiang yakin semeton riki saumat sadharma sané wénten riki ring Désa Pakraman Banyuatis, tan ana ikang dui para ikang manah. Sami kadasarané antuk tulus, ikhlas, lascarya. Tepuk tangan malih. Dari pagi tergusur dengan hujan, setelah ada piada, rauh mangkin menat Ida Betara men-menan nyolah duén Ida sané malinggih riki ring Parahyangan Dalem, prajanian terang. Yang sangat mengkhawatirkan, béh, kéngkén lakar masolah ring Banyuatis. Écék ujan yén niki tiang écék ujan, busanan tiang satu bulan jemuh dengan kering. Tapi tiang yakin, niki terang niki saking semeton sareng sami kadukung oleh dané-dané jero mangku. Dané jero mangku kasinahné sudah pasti mabusana sarwa petak nganggo putih. Apan petak warnanyané genahnyané ring purwa. Nah, pemangku sebagai tauladan, sebagai contoh genahnyané ring purwa. Sida terang rauhné mangkin ritatkala nglaksanayang ané madan sesolahan topéng. Nah, mawit semeton sareng sami saumat sadharma ngawinang sida terang rahina sané mangkin. Nika sané kabaos tulus, ikhlas, lascarya semeton sareng sami ritatkala nglaksanayang bakti ring linggih Ida Parahyangan Dalem. Duh, ning lah adi kartala, sabilang ajak ngatur ngayah teka mai, sing taén pesu maluan, yén ada jaja, yén ada kopi busan, béh paling tanggungan. Ketut, Ketut, kiriang déwék ciné mapan suba soré. Masih déwék, cang beli masih déwék. Nah, kapatutné ti ngatur ngayah masolah. Masih bakti kalih punia. Nah, itu masih semeton sareng sami asih bakti keduluran punia ring Ida Betara Dalem sané maparahyangan. Ini nah ané kabaos Tri Parada. Nah, duduk, duduk.